Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni lungngai ding Lai Siangtho in Johan a lian 6, a neu 44 pan 51na ciang ahi hi. Hih nuntakna Lai Siangtho sungah i muh ding thu in bang hiam cih leh, sih lohna an ahih kei leh nuntakna an tawh kisai Topa Jesu in ah a na genna ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah a mantakin kong gen in ah, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Kei pen nuntakna an ka hi hi. Ahi zongin vantung panin a hong pai an a ne mi peuhmah si lo ding hi. Kei pen vantung panin a hong paisuk nuntakna an ka hi hi. Tua an a ne mi peuhmah nungta tawntung ding hi. Leitung mite a nuntak nadingin ka piak ding an pen keima sa ahi hi, ci. Hih tawh kisai in ah Lai Siangtho mun dangah zong Luka a lian 22, a neu 19 pan 20na sungah zong hih nuntakna an tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah na kigen hi. Tua mah bangin Marku a lian 14, a neu 22 panin ah 24 ciang, Mate a lian 26, a neu 26 panin ah 30na. Tua khit ciangin ah Korin masa a lian 11, a neu 23 pan 26na sungah hih nuntakna an tawh kisai in ah kimu thei hi. Hih Lai Siangtho hih Gospel li sungah a kigial a thu ci leng hih nuntakna an Topa Jesu ii pumpi thu bek ahi hi. A bekah a kima kiat ahi hi. Hih Topa Jesu in ah amah a umte nuntak tawntungna ngah ding ci-in ah, i upna pen bang hiam? Amah in kei vantung pan kumsuk nuntakna an ka hi hi cih tua i up masak ding. AD 1500 masangin Khristiante in ah siangtho pumpi pen Topa Jesu ii pumpi, Topa Jesu ii si le sa in na sang uh hi. Ahi zongin AD 1500 khit ciangin ah tua Topa Jesu ii moh pen, anlum pen Topa Jesu ii si le sa in na sang nawn lo in ah, pawlkhatte na sang nawn lo in ah, phawkna bekin ah na sang ta uh hi. Kum 1500 bang takpi Topa Jesu ii si le sa in ah a kisang pen tun kum 500 bang hi ta hi. Pawlkhatte in ah phawkna ciang bekin na sang ta uh hi. Ahih leh hih Topa Jesu ii si le sa suakna le phawkna bang kilamdang hiam? Hih anlum pen Topa Jesu ii pumpi suaksak theihna pen nungzuipite tawh a kizom pawlpi sung bekah om ahi hi. Topa Jesu ii pumpi suaksak theihna aana nei lote adingin ah phawkna in bawl uh hi. Kitel mahmah hi. Tua in ah ei Catholic te adingin ah Topa Jesu ii si le sa suak hi i cihna bang hang? Hih nungzuipite tung mahmah dina i sim Lai Siangtho tengah i mu thei hi. Nungzuipite tungah Topa Jesu in ah suaksak theihna aana na pia uh hi. Pawlkhatte in ah tulai in ah siangtho pumpi ci-in ah pawlkhatte in zong hong zang ta hi. An siang ci-in zong hong zang ta uh hi. Hih an siang, an pen a siangsak theih nadingin ah thupha a pia thei mi kisam hi. Hih thupha a pia thei mi pen Topa Jesu kiang panin ah nungzuipite tung panin ah ordination a ngahte bekin ah a siang suaksak thei ahi hi. Tua a kizom lote adingin ah hih pen an siang suaksak thei lo ahih mah bangin ah moh pen moh mah hi lel ahi hi. Tua ahih manin ute naute aw, i nuntakna, Khristian nuntakna, tanglai Khristian thu umte i nuntaknate i et ciangin ah hih Topa Jesu ii si le sa nekna hangin Rome gam a uk uliante ii bawlsiatna, telkhiatnate zong na thuak uh hi. Hih mite in koidan, Rome gam ukte in koidan na ngaihsun uh hiam cih leh, hih Khristian masate in ah kibu in ah hih Topa Jesu ii si le sa nekkhawmnate zingsang sim a neih ciangun amahte in a theihna uh ah hihte in ah si le sa, sa ne hi, si dawn hi cih ciang bek thei uh hi. Tua pan hong ngaihsut toto ciangin ah hihte in ah kikhawm simin ah naupangte that in ah, tua sa ne ahi uh hi ci-in ah a man lopi in kitangko a, tua pen kumpite a zak ciangin ah hihte mi sa nete hi, misi dawnte hi ci-in ah na susuai uh hi. Tua hangin Khristiante tua zong bawlsiatna a lianpi thuak ahi hi. Tua mah bang tu ciang dongin ah, tua mah bangin ah Catholic-te pen mi sa a nete hi ci-in pawlkhatte hong gen hi. Man mah hi. Tua i sang nek pen bang hiam? Topa Jesu mahmah in dina i zak Lai Siangtho sung tengah ka si dawn a ka sa a nete in ah nuntak tawntungna ngah ding hi cih Topa Jesu mahmah in hong nesak, ama i si le sang dawnsak, hong nesak ahih mah bangin Topa Jesu tawh a kizom pawlpite in ah tu ciang dong mah a zang lai ahi hi. Siangtho pumpi pen Khristian nuntak nadingin a zung le a sang pen ahi hi ci-in pawlpi in hong hilhna mah bangin ah ei Catholic-te a ding i biakinn sung khawng i pai ciangin ah daitaka i omna in leitung vantung na khempeuh a siam hong gumpa, hong tankhiapa biakinn sungah om hi cih thei i hih mah bangin ah zahtakna a kipiak hi. Midang biakinn tawh kibang lohna, midang biakinnte in ah Topa Jesu i pumpi le si le sa, a pumpi om lo ahih mah bang, amahte i lungkimna ciang bek tawh a gamta, a awng ziahziah, a ku ziahziah uh hi a, ei RC-te pen ei lungkim nading hi lo in ah i mai-a siangtho pumpi buk sungah a om Topa Jesu a bia dingte i hihna hangin ah biakinn sungah daitakin thu kingen ahi hi. Ute naute aw, tua ahih man tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu i si le sa koi ah om hiam? Nu Catholic pawlpi bekah om hi. Tua nuntakna an, kha sih lohna an, Topa Jesu in eite hong pia khin hi. Zahtakna tawh a ne zo ding le zahtakna tawh a sang den ding khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.